One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Wëllkomm beim Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech begleeden Iech duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Dëst ass de Podcast, dee jiddferengem vun eis soll hëllefen ze verstoen, wéi Lëtzebuerg wierklech nohalteg ka ginn, fir dass ee Planéit fir eis alleguer duergeet a wéi mer kënnen alleguer mat konkrete Schrëtt dozou bäidroen. An duerfir begréissen ech haut de Claude Origer a mir schwätzen haut iwwert eigentlech dat Thema vun der Zukunft, well ouni déi, déi et betrëfft, gëtt et keng Zukunft, nämlech iwwert d'Schoul, iwwer Educatioun, iwwer Bildung fir nohalteg Entwécklung. Genau, ech freeë mech op alle Fall hei ze sinn. Merci fir d'Invitatioun an deem flotten, innovative Kader hei an deem schéine Gebai. Ganz gär. Fir d'éischt stellen ech Äech mol kuerz vir mat 3 esou Stéchwierder. Dir ergänzt déi an Dir sot och nach, wann eppes derzou feelt, wat ganz wichteg ass fir d'Leit fir ze wëssen. Fir d'éischt, Dir sidd aktuell Geographiesproff am Kollége. Korrekt. Dir hutt Humangeographie studéiert. Genau, ech hunn mech, also d'Geographie ass an senger Bandbreet physesch an humangeographesch, ech hunn mech méi op dat Thema de Mënsch a senger Ëmwelt befaasst oder konzentréiert, genau. Genau, de Mënsch a senger Ëmwelt, genau, jo, jo, dat passt ganz gutt. An wat vläicht och interessant ass, Är an Ärer Masteraarbecht an och wou Der parallel zum Studium nach e bësse geschafft hutt beim TÜV, Hutt der Äech mat Soundscape beschäftegt? Korrekt. Wat ass dat? Also ech kennen Kaméidi, ech kennen, mir schwätze vill iwwer Lärmbelästegung. Ass dat bëssen? Genau, ech sinn do a mengem Studium an en Themefeld eragerutscht, éischter dat mech ganz interesséiert hues, nämlech den Ëmweltschutz insgesamt an am Beräich vum Ëmweltschutz ebe spezifesch De Volet Kaméidi, Kaméidi ass och eng Form vun Ëmweltbelaaschtung, déi de Mënsch op alle Fall an senger Ëmwelt, fir op dat zeréckzekommen, affektéiert. An an deem Beräich gi vill Krittären esou fir an der Ëmweltbetruechtung, datt ee seet, okay, komm mir moossen de Schall, de Kaméidi, éischter de Schall, reng numeresch mat Dezibel, wéi mer erëmginn. An de Soundscape-Usaz ass gewëssermoossen en Usaz, deen ëmmer méi opkënnt, wou och mol Administratiounen higinn a soen, hei, et geet net reng duer, a verschiddene Länner an der Europäescher Unioun, et geet net duer, reng numeresch Schall ze bewäerte mat Dezibel, sondern mir mussen och méi qualitativ Approchë rabréngen, andeems ee beispillsweis déi kognitiv Veraarbechtung vun de Mënschen op de jeeweilege Schallafloss mat betruecht. Ee Beispill, dat ech virdrun och erwähnt hunn, ass e Concert. Fir déi eng ass e Concert vun enger spezifescher Band ganz flott, wärenddessen fir anerer eben deen nämmlechten numereschen Dezibelwäert vill méi ustrengend ka sinn. Ass Kaméidi schonn eng Bewäertung? Kaméidi ass schonn eng Bewäertung. Ok, mee do si mer scho bal bei der Schoul, well da muss ech jo bal froen, Gëtt dat doten iwwerhaapt och betruecht bei der Konzeptioun vun enger Schoul? Also, well eng Schoul, ass dat elo aus Ärer Siicht éischter en haarde Beräich? Ass do vill Kaméidi? Spillt dat do eng Roll, dee Soundscape? Ginn et, ass et vläicht wichteg och an enger Schoul Espacen ze hunn, wou wéineg Geräischer sinn? Also an enger Schoul, elo fir ganz konkret op déi Klassesäll ze schwätzen, wou ech ënnerwee sinn, a generell bäi der Konzeptioun vun engem Gebai, ginn natierlech ëmmer bauakustesch Krittäre mat a Betruecht geholl. Beispillsweis, et ass natierlech besser wéi hei esou en Teppech ze verleeën, dee méi Schall absorbéiert an doduerch d'Kommunikatioun verbessert gëtt. Oder anert Beispill, bei eis an de Klassesäll sinn hannen Akustikpaneeler, déi en Deel vun der Reflexioun vun där Akustik, déi ech oder déi een, eng Persoun, déi virsteet, vu sech gëtt, ze absorbéieren an doduerch insgesamt d'Qualitéit vum Schall an deem Raum ze verbesseren, an där konkreter Ëmwelt ze verbesseren an domadder eben de Léier. Effekt méiglechst grouss ze halen. Ass d'Schoul éischter en haarden. D'Schoul däerf en haarde Raum sinn, d'Schoul kann awer och duerchaus e rouege Raum sinn. Also dat hänkt of vun de jeeweilegen Aarbechtssituatiounen, an deem mir als Klass, als Auditoire an déi eenzel Gruppen ënnerwee sinn. A Gruppenaktivitéiten ass dat duerchaus mol zu Recht méi en haarde Raum, wou debattéiert, diskutéiert gëtt. An anere Situatiounen, wou jiddwereen e Moment vun der Eegereflexioun a Selbstreflexioun soll kënnen genéissen an dovun och profitéieren, däerf et och duerchaus mol méi lues erëm. Dat heescht, et ass eigentlech falsch ze soen, an deem Klassesall ass vill Kaméidi, well wann d'Schüler zesumme schaffen a schwätzen, ass dat jo éischter produktiv. Genau, dat ass proaktiivt Schaffen, Produktivitéit, genau. A Kaméidi ass gewëssermoossen, oder de Schall, léiwer esou ausdrécken, fir et net wäerten ze soen, de Schall ass den Offallproduit gewëssermoosse vun där konstruktiver Aarbecht. Mä da gi mer emol elo op eist Haaptthema, nämlech d'Zukunftsvisioun vun der Schoul. An da muss ech emol einfach froen, Gëtt et 2050 nach d'Schoul? Jo. Brauche mer d'Schoul nach 2050? Jo. A wat fir enger Form? Vläit net onbedéngt méi zwangsleefeg an där Form, wéi mer se elo kennen. Ech menge mir wëssen, d'Gesellschaft verännert sech duerch extern Faktoren, wéi beispillsweis am Kontext vun der Nohaltegkeet. Mir wëssen, mir sinn ee Planéit, mir hu begrenzte Ressourcen. Mir wëssen awer gläichzäiteg, mir stinn ëmmer erëm an engem geopolitesche Spannungsfeld. Mir mussen eis Wäerter vun eiser Unioun, wou och Lëtzebuerg een Deel dovunner ass, mengen ech, ëmmer méi vertrieden. Mir hu gläichzäiteg an eiser Täsch, elo am Moment net, mee normalerweis den Handy bäi eis, deen eis eng Flut un Informatiounen zu all Zäitpunkt, op dee mer wëllen, am Fong zur Verfügung stellt. Mee gläichzäiteg brauche mer awer ëmmer méi Methodik, fir mat deenen Erkenntnisser, mat deem Wësse kënnen ëmzegoen. Et geet net duer, Milliounen un Informatiounen am Handy ze hunn, zougänglech ze hunn, wann een net weess, wéi ee se konstruktiv kann notzen. A genau fir déi Methodik am Fong laangfristeg kënnen u weider Generatioune weiderzeginn, brauche mer Schoul. D'Form dovunner ass op alle Fall à discuter, mee Schoul u sech brauche mer. Elo ass et jo esou, datt sech alles verännert huet an de leschten 100 Joer, mee d'Schoul ass jo eigentlech nach ëmmer zimlech ähnlech. Et gi Bänken, do sëtze Schüler, et steet vir eng Respektspersoun, Autoritéitspersoun, dat huet sech sécher geännert, d'Haltung zum Proff, deen haut net méi däerf mam Bengel schloen, wat positiv ass. D'Schüler hunn och definitiv méi Selbstbewosstsäin kritt, net méi esou vill Angscht. A gläichzäiteg ass awer nach ëmmer, um 8 Auer geet lass, dann kënnt eng Schell, Fach 1, Fach 2, Fach 3. Korrekt, also d'Schoul an senge Strukture wéi Der dat elo ugeschwat hutt, mat beispillsweis de Fächerandeelungen, och mat der baulecher Organisatioun vun engem Gebai zur Verfügung stellen, mat ënnerschiddleche Klassen, ass relativ onverännert. Op der anerer Säit gesinn ech awer, datt schonn a menger Generatioun, wou ech kleng war, do quasi eng, op alle Fall eng Transformatioun stattfonnt huet, beispillsweis wa mir iwwer d'Thema Digitaliséierung schwätzen, de Beamer, dee lo benotzt ka ginn, währenddessen ech nach gewinnt war natierlech op den Overhead-Projekter am Fong ze molen, als, als selwer als Schüler. Also do hu mer schonn eng Transformatioun iwwer erlieft. Dir hutt et och ugeschwat, den Enseignant oder d'Enseignante, gesäit sech net méi onbedingt ëmmer an där Top-Down-Roll do vun uewe erof Wësse vermëttelen, mee et ass éischter en Echange, grad well mer och wëssen, datt d'Informatioune permanent zur Verfügung stinn, musse mer och verstoen, mengen ech, als Enseignant éischter an eng moderéierend Roll ze kommen, wéi an eng kontrolléiernd Roll, déi mer laang Zäit haten. An doduerch gëtt déi ganze Wëssensvermëttlung vun de Kompetenzen, vun de Methodologien einfach ëmmer méi wichteg. Do denken ech schonn, datt mer eis vill verännert hunn. Op der anerer Säit, d'Strukture si gläich bliwwen oder relativ onverännert bliwwen, wat awer och doduerch ginn ass, datt se natierlech ugepasst sinn un d'Besoine vun eiser Gesellschaft. Also d'Schoul funktionéiert als Institutioun an enger Gesellschaft, an soulaang déi grouss Strukturen ëm d'Ëmweltschoul also net opgebrach ginn, gëtt et pragmatesch och schwiereg, déi Strukture vu bestëmmten Zäiten, wéini d'Schoul ufänkt, mat bestëmmte Räim, fir dat gänzlech nei ze iwwerdenken. Dat ass selbstverständlech net onméiglech, mee et brauch méi en ëmfaassenden Neiorganisatioun. Mee wat wär dann eigentlech Är Zukunftsvisioun, wann Der géift d'Schoul elo nei erfannen? Ma ech denken, datt et wahrscheinlech eng Schoul wier, wou Problemer an hirer Komplexitéit, an hirer Ganzheetlechkeet behandelt ginn, wéi beispillsweis effektiv den Thema, Thema Klimawandel, deen sech an dësem Kontext gutt ubitt. Dobäi ass et jo kloer, datt de Klimawandel net reng physesch ass, reng chemesch ass, reng demografesch ass, reng dat Thema Migratioun beliicht, reng ökonomesch Konsequenze beliicht, sondern all déi ënnerscheedlech Pilieren zesummenhänken, Synergien dozwëschent festzestellen sinn, Verbindunge festzestelle sinn, soudatt et am Fong am Sënn vun der Saach optimal wier, déi eenzel grouss Sujete, mat deenen am Fong d'Generatioune vun haut, awer och vu muer konfrontéiert wäerte sinn, ganzheetlech ze diskutéieren, ze thematiséieren. Elo sidd Där jo verantwortlech fir en neie Studiegang, deen am Kale. Schoulfach, jo, genau. Jo, also haaptsächlech Schoulfach. Vläicht kënnt Der einfach mol ausféieren, et geet jo ëm déi berühmt Sektioun R. Genau, am Kontext vun am Fong dem Gewënn un Autonomië vun de Lycéeën an der lëtzebuergescher Bildungslandschaft kommen och verschidde Sektiounen dobäi. Och bäi eis am Haus gëtt et eng Sektioun, déi eben Sciences politiques et développement durable heescht, Sektioun R, wou et en neit Schoulfach gëtt, dat am Fong iwwert d'ganz Schouljoer. den Développement durable an engem politesche Kontext mat de Schüler zesummen diskutéiert. An do geet et elo mol drëms, an enger éischter Phas natierlech dat Schoulfach komplett op d'Been ze stellen, ze testen an ze erfuerschen, wat sinn déi grouss Debaten, déi ze Lëtzebuerg gefouert ginn, déi awer och Implikatiounen op de globalen Niveau hunn, wat als Geograph ëmmer ganz wichteg ass, an dann dat genau un d'Schüler ze bréngen. Vläicht kënnt Der kuerz erklären, wat ass iwwerhaapt eigentlech Bildung für nachhaltige Entwicklung oder eben Développement durable an der Schoul? Wat, wat huet dat, wéi fënnt dat statt, wéi gesäit dat aus? Ma insgesamt géif ech soen, datt den Développement durable vum Konzeptionellen hier, also datt een déi ökologesch Affekter oder Implikatiounen mat betruecht, datt een ökonomesch Froe mat betruecht an datt een ebe sozial Froe mat opwerft, datt dat jo eng Approche ass, déi ëmmer méi duerch d'Bandbreet vun der Gesellschaft geet. Also déi, déi Approche vu verschiddene Perspektiven dat ze betruechten. An dat fënnt, ech hunn natierlech elo keen Abléck an all Schoulfach duerch Lëtzebuerg, mee dat fënnt menges Wëssens scho ganz vill bei den eenzelen Enseignanten an Enseignanten duerch d'Schoullandschaft statt, datt se all déi Thematike vum Klimawandel, vum Zoustand vun de Mierer, vun der Pauvretéit, vum Honger, déi jo och am Kontext vun der Nohaltegkeet, ech denke grad un d'Objectifs du développement durable, eng ganz wichteg Roll spillen, déi ginn a ville Course schonn thematiséiert. Mee firwat brauch et dann en en neie Studiengang an virun allem e Studiengang, also en neit, eng nei Sektioun mat deem, mat deem Fach do, wat eemol pro Woch eng Stonn ass. Datt de Schüler an d'Schülerin am Fong befäegt gëtt, de Bléck vun uewen op déi Thematik ze kréien. Also wann een natierlech an de verschiddene Schoulfächer Pauvretéit behandelt, an anere Schoulfächer, an der Chemie kuckt ee sech beispillsweis déi chemesch Prozesser am Kontext vum Klimawandel an der Atmosphär un, an der Ökonomie schwätzt ee vläicht iwwer Offer an Demande-Verhältnisser, dann huet een net automatesch Zesummenhäng zwëschent deenen ënnerschiddleche Punkten. An dat gesinn ech als grouss Aufgab vun deem Schoulfach eben, dee Metaniveau uewendriwwer ze erreechen, wou een d'Verbindungen zwëschen all deenen ënnerschiddleche Problematiken erkennt, wat a mengen Aen och ëmmer méi wichteg gëtt, eben zukünfteg Generatiounen ze befäegen, déi Informatiounen, déi mer hunn, op engem Niveau driwwer konstruktiv an hirem Zesummenhang, an hirem Netz ze erkennen. D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. Wou ginn d'Objectifs de développement durable an der Schoul thematiséiert A geet dat duer? Ech denken do grad elo mol einfach u mäin spezifesche Cours an der Geographie. Do gëtt et eng schéi Säit, do sinn d'Objectifs du développement durable, also d'Agenda 2030, inhaltlech op enger Säit visualiséiert, preparéiert, soudatt ech se am Cours kann un d'Schüler vun hirer Idee weiderginn. Dat heescht, an der Geographie gëtt de Konzept vun den ODDe beispillsweise ganzheetlech behandelt. Sou, elo weess ech vu ganz villen anere Fächer, ech denken un d'Viso beispillsweis, déi dat natierlech och opgräifen. Zousätzlech hu mer zu Lëtzebuerg och eng Bandbreet un Offeren, déi un d'Schoule verschéckt ginn, wou verschidden Non-Profit Organizations am Fong sech un d'Schoule wenne fir Atelieren ze organiséieren, fir Workshopsen ze organiséieren, fir an d'Schoulen ze kommen an ze informéieren. Dat heescht, do gëtt et schonn eng Panoplie un ënnerschiddlechen Offeren, déi et zousätzlech gëtt. An alljährlech fënnt och eng Foire statt, wou et ëm Bildung fir nohalteg Entwécklung gëtt, wou all Acteur zesummekënnt a jiddwereen, deen do interesséiert ass, am Fong eng Kéier e gutt Bild iwwert déi ënnerschiddlech Offeren, déi zu Lëtzebuerg an der Schoule ginn, kritt. Mee wat fir eng Roll D'nohalteg Entwécklung an de Course spillt, läit schonn nach immens an der Hand vum Proff an och vu sengem Intérêt. Oder giff Der soen, datt dat an Zwëschenzäit esou integral. Ech géif soen, datt am Fong d'Problemer vum 21. Joerhonnert mëttlerweil vu ganz ville Leit unerkannt ginn an och thematiséiert ginn. Dozou gehéieren natierlech och Enseignanten, déi zu Lëtzebuerg ënnerwee sinn, an déi schaffen all déi Problemer do wou et geet an hire Cours an. Also. Dir hutt elo schonn ugeschwat, dass et eben och Offere ginn, zum Beispill bei der Foire BNE, wou eben och ONGen sech virstellen a weisen, wat, wéi si an d'Schoulen intervenéieren. Wéi stitt Dir derzou? Well et gëtt jo och eng gewësse Kritik dozou, fir ze soen, wann do Leit vu baussen an d'Schoul kommen, da brénge se och eng gewëssen Ideologie, eng gewëssen Haltung mat. Wéi, wéi, wéi stitt Dir derzou? Hutt Der dat selwer och scho gemat an Ärer, an Ärer Aarbecht, oder? Ech hunn alt schonn Atelieren organiséiert, wou Intervenanten vu baussen an d'Klasse kommen. Wichteg ass natierlech, datt déi an deem Kontext vun eisen demokrateschen Uerdnungen erapassen a vereinbar si mat eise Grondwäerter. A wa se dat sinn, da schéngt et mer och eng relativ flott Méiglechkeet ze sinn, dem Schüler am Fong d'ganz Bandbreet vun der Diskussioun aus ënnerschiddleche Perspektive mat op de Wee ze ginn. Mir stelle mëttlerweil net méi onbedéngt esou duer, datt dat, wat gesot gëtt, onbedéngt dat Richteg ass, mee et geet vläicht och e bësse méi drëm, grad ënnerschiddlech Perspektiven op Problemstellungen ze kréien, se dono natierlech ze diskutéieren a se an e Kontext ze setzen. mee fir se och vläit mat aneren Aussoen ze vergläichen an dann de Schüler an d'Schülerin eben ze befäegen, hir eege Meenung mat hirer eegener kognitiver Veraarbechtung, Selbstreflexioun kënnen op d'Been ze stellen an dat ze notze fir eng konstruktiv Weiderentwécklung. De kritesche Geescht. Ech hu mir iwwerluet, de kritesche Geescht ass dës Kéier meng kleng Duechter, déi iergendwann och wäert an d'Schoul goen. An Wat soll ech deem soen, wann dat mer seet, Ma Pappa, ech ginn nit méi an d'Schoul, do léieren ech guer näischt, op TikTok, do léieren ech vill méi schnell, do gesinn ech dat, wat wierklech wichteg ass, an ChatGPT schreift mär souwisou déi beschten Texter. Dann denken ech als éischt Reaktioun mol u mäi Meedchen, dat mer dann ëmmer seet, Pappa, ech wëll gären an d'Schoul. Dat ass nach relativ an enger niddereger Klass, also am Précoce, an dat geet fuerchtbar gär an d'Schoul. Well et am Kontakt mat anere steet. Dat heescht, den éischten Deel vun der Äntwert wier am Fong, d'Schoul huet net nëmmen eng Aufgab, Inhalter a Methoden ze vermëttelen, mee se huet och virun allem eng sozial Aufgab. Jiddweree vun eis erënnert sech u ganz schéin, vläicht manner schéin Erfarungen an der Schoul, mee op alle Fall waren se eng Plus-value fir viller, déi d'Schoul am Fong absolvéiert hunn. Dat heescht, dee ganze soziale Volet, den Austausch mat Frënn an déi Peer-Effekter, déi een och do erauszitt, wann ee mat aneren an der Diskussioun stécht, si ganz wichteg. Vill, vill Erfahrungen, och op der Uni, wou mer virdrun driwwer geschwat hunn, déi ech am Liewe gemaach hunn, déi sinn net onbedéngt en Text gelies hunn an dee geléiert, sou fir iergend en Examen virzebereeden, mee nom Cours mat Kollegen an der Mensa beispillsweis iwwert deen Text ze diskutéieren. An dat ass eng Form vu sozialen Austausch. A genau dofir ass d'Schoul als physesche Raum och ganz wichteg, datt een an dee sozialen Austausch kënnt. Dat ass deen éischte Volet. An deen zweete Volet ass, well Der ChatGPT ugeschwat hutt, Mir kënnen net ofstreiden, datt et eng digital mindestens Transformatioun, wann net esouguer Revolutioun gëtt. Mir sinn eis dees och bewosst. Mee mir mussen awer gläichzäiteg eis och bewosst sinn, datt TikTok an och ChatGPT, dee jo am Endeffekt d'Donnéeën aus dem Internet och hëlt, net kann d'Source vun eiser Weiderentwécklung sinn. Mir kënnen déi Toole ganz prezis do wou et Sënn mécht, natierlech notzen, mee mir als Mënsch mussen am Fong ëmmer an der Lag bleiwen, ee Schrëtt viraus ze sinn, fir de ganze Prozess ze kontrolléieren. An dofir ass et an der Schoul ebe wichteg, d'Methodik hannendrunner ze léieren, wou eben dat, wat ech virdru geschwat hunn, och de Proff vläicht e bësse méi zum Moderator muss ginn, fir déi Methodik mat op de Wee ze ginn, wéi een déi Tools dann sënnstëftend asetzt. Objectif de développement 4, deen huet Educatioun als Zil. An interessant fannen ech dorunner, dass se seet, et soll eng inklusiv a gläich Qualitéitseducatioun fir jiddweree ginn a virun allem soll et lifelong learning ginn, also jiddweree soll ëmmer kënne léieren. A wéi wäit erfëlle mer dat schonn? Oder mer, well oft hunn ech awer d'Gefill, dass nach ëmmer erwaart gëtt, dass d'Schoul, wann een d'Schoul ofschléisst, dann ass praktesch däi Léierprozess eriwwer an duerno solls de nëmmen nach der Wirtschaft dingen, fir et elo mol ganz plakativ duerzestellen. Genau, ech menge mir sinn e bëssen esou gesellschaftlech, also ech bezéien et elo net just op Lëtzebuerg, mee allgemeng op déi méi wuelstandsgeprägte Länner, si mer an engem, an enger Struktur dran, wou mer d'Liewen an 3 Phasen am Fong andeelen, Kandheet mat Léiere, Schoul, wann déi dann ofgeschloss ass mat der Première beispillsweis oder spéider mat der Uni, da komme mer bemol an déi aktiv Bevëlkerung, aktiv wéi wa mer virdrun net aktiv gewiescht wieren. An dann, wa mer dat dann eng gewësse Rei u Jore gemaach hunn, da seet d'Gesellschaft, jo okay, elo genéiss däi Liewe gewëssermoossen, dann ziele mer zu de Senioren, also zu deenen, déi beispillsweis an der Pensioun sinn. An déi starr Grenze schénge mer ëmmer méi opzebriechen. Engersäits, well mat der steigender Liewenserwaardung natierlech och Leit iwwert hir Pensioun eraus wëllen aktiv. Schaffen, also aktiv, konstruktiv der Gesellschaft eppes bréngen, wou och vill Leit sech engagéieren, beispillsweis andeems se a Veräiner täteg sinn an der Gesellschaft domadder och en Dingscht erbréngen. Also dat geet och schonn a Richtung Lifelong Learning, andeems ee bereet ass, weider, weider eben do sozial sech ze engagéieren. An op der anerer Säit denken ech mer, datt, jo, hunn ech e bëssen de Fuedem verluer, mä datt mer, genau, do sinn ech erëm do, datt mer natierlech mussen unerkennen, datt eis Ëmwelt sech esou rasant verännert. Ech erënnere mech un déi éischt Handyen, déi ze klappe waren, een d'Antenn erausgezunn huet a mer elo en Endgerät an der an der Täsch hunn, mat deem mer elo d'Temperatur zu Hawaii kéinte erausfannen innerhalb vun enger enger e puer Sekonnen, datt mer eis ëmmer erëm mussen upassen op déi wiesselnd Bedingungen. Mir mussen upassungsfäeg bleiwen, mir mussen dynamesch bleiwen. Dat ass och e Prozess vum Lifelong Learning, well nëmmen dat befäegt eis permanent op déi nei Bedingung anzegoen an déi Bedingung dann och konstruktiv ze notze fir fir eng Zukunftsvisioun am Fong ze skizzéieren. Wou wëlle mer hin? Dat kënne mer jo nëmmen am Fong soen, wa mer permanent Meeschter vun der Situatioun sinn a se selwer kënnen selwer kënnen bestëmmen. Dat heescht, déi Upassungsfäegkeet schéngt mer ganz wichteg ze sinn, déi Selbstreflexioun, ëmmer erëm dat eegent Handeln kritesch a Fro stellen, um Ball ze bleiwen, fir dann eben zu ënnerschiddleche Liewensphasen am Fong, jo, säi Liewe fir sech an awer och fir déi aner méiglechst gutt ze gestalten. Ech ginn emol zeréck an eng ganz fréi Liewensphas vu mär, Tempora mutantur, nos et mutamur in illis. Ech mengen, mir kënnen net iwwer Educatioun schwätzen ouni Latäin. Dat heescht näischt anescht wéi The times change and we can change with them. Wat jo wierklech geännert huet, ass jo, dass mer wëssen, dass mer haut net méi eigentlech op lo virbereeden, mee op d'Zukunft. An déi Schüler vun haut wësse jo guer net, wat fir eng Beruffer se iergendwann wäerten hunn, well souwäit ech weess, vum Joer 2040 ginn et haut 50 Prozent vun de Beruffer nach guer net. Jo, ech weess. Zuele ginn et, jo. Genau, ech weess och elo do keng Detailer, mee effektiv ass et esou, datt natierlech duerch d'Automatiséierung, den digitale Fortschrëtt, dee jo an ënnerschiddleche Welle viruleeft, Beruffer natierlech u Bedeitung verléieren. Ech denken u beispillsweis, jo, kënschtlech Intelligenzen bäim Duerchsiche vu Gesetzestexter, déi jo bestëmmte Beruffssparten definitiv revolutionéiert huet, d'Produktivitéit sécherlech erhéicht huet, doduerch vläicht, ass e Fragezeichen dat ech stellen, de Besoin u Leit reduzéiert an doduerch natierlech mer insgesamt mat engem gewëssen, jo, Trotzdem Strukturwandel, Strukturmodifikatioun och um Aarbechtsmarché, an der sozialer Welt, an der Gesellschaft insgesamt konfrontéiert wäerte sinn. An ech mengen, datt d'Aufgab vun der Schoul natierlech och doranner besteet, esou Prozesser virauszegesinn an domat ëmsou méi de Mënsch op déi methodesch Aspecte soll virbereeden, méi op d'Kompetenze Wäert soll leeën, fir ëmmer flexibel ze bleiwen, upassungsfäeg ze bleiwen an deems, wat mer elo iwwert de Lifelong Learning geschwat hunn, eben zu ënnerschiddlechen Zäitpunkten och bereet ze sinn, ënnerschiddlech Tätegkeeten nozegoen. Ech hunn dat schéint Zitat héieren, Mir léieren net fir ze wëssen, mee fir, mir léiere fir ze wëssen, wéi mer léieren. Genau, et geet ëm d'Methodik, déi hannendru stécht, a manner ëm dat Inhaltlecht, well dat mécht upassungsfäeg. Top Flop. Wat wëllt Der net méi héieren? Ma ebe genau, datt d'Schoul dee Wandel net unerkannt huet, datt d'Schoul nach ëmmer dee Raum ass, wou vun uewe rof Wëssen eragetriichtert gëtt, dat virbereet gëtt oder auswenneg geléiert gëtt, fir elo déi klassesch Aussoen am Fong opzegräifen, an dann an enger Prüfung erëmgi gëtt, mee datt a ville, ville, ville Klasseräim méi eng holistesch Approche am Fong op d'Been gestallt gëtt, wou et drëm geet, de Schüler hir Kompetenzen am Formuléieren, pardon, am Argumentéieren, am Presentéieren kënnen ze iwwerpréifen a se op hirem Wee ze begleeden an et manner ëm dat reng Vermëttele vun Informatioun. Well dat jo och de facto Äerch als Proff iwwerfuerdert, well dat kënnt Der jo haut guer net méi. Genau, also d'Informatioune verännere sech éischtens an esou enger dynamescher Zäit méi schnell wéi mir hannendru kommen an zweetens hunn natierlech op ville Plazen d'Schüler, wa se sech geziilt an enger Saach widmen, och schonn haut d'Kompetenzen, vill méi spezifesch Recherchen ze maachen, wéi mir et a kuerzer Zäit esou virun der Tafel kéinte bréngen. Fakten, Fakten, Fakten! Sou, elo däerft der nach eng Kéier richteg Proff spillen an eis hei Wësse vermëttelen. Wat ass déi eng Zuel, déi ech net méi däerf vergiessen? Dat ass an deem Fall keng Zuel, dat ass éischter en Datum. De siwenten Dezember 72, also 1972, ass et eng Weltraummissioun ginn, d'Apollo 17 Missioun. Déi war ongeféier 29.000 Kilometer vun eiser klenger Äerd fort an huet vun do eng relativ berühmte Foto gemaach, déi och heefeg am Kontext vum Ëmweltschutz a vun der Nohaltegkeet diskutéiert gëtt. De Blue Marble heescht d'Foto, wou een fir d'éischte Kéier, zumindest an där héijer Qualitéit, d'Hallschent vun der Äerd, vun eisem Äerdball gesäit, mam Kontinent Afrika, haaptsächlech Deeler vun der Antarktis, mengen ech, a vun der arabescher Hallefinsel, e puer Wiederformatiounen, déi ee gesäit, Wolleken, déi sech iwwer de Globus verdeelen, uewe schwaarz, lénks schwaarz, riets schwaarz, ënne schwaarz, also dee Planéit iergendwéi matzen dran, mir kënnen et vermuten, am Sonnesystem, Deel vum Planéitesystem, dat erëm just Deel vun enger riseger Galaxie. An alles dat weist ee Fakt, nämlech eis Äerd ass relativ kleng an si ass virun allem e begrenztenen Ökosystem, e begrenztenen ökonomesche System an e begrenztene Liewensraum, fir déi 3 Punkte vum Développement durable opzegräifen. A mir musse relativ beduecht mat där Ressource Äerd ëmgoen. Et ass relativ abstrakt, wann een, mir hate virdrun driwwer geschwat, héiert, datt Astronaute vun der Raumstatioun Rakéite gesinn, déi sech aus verschiddenen Deeler vun der Äerd hin an hier beweegen, datt se gesi wéi den Amazonas ofgebrannt gëtt. Dat verdeitlecht alles ëmsou méi, wéi vulnerabel dee klenge Planéit ass. A mir mussen eis iergendwéi als Gesellschaft, lokal, regional, awer och global zesummen un en Dësch sëtzen, fir doriwwer ze diskutéieren, wéi kréie mer dat hin, do Liewensverhältnisser fir jiddwereen iwwerall hinzekréien, déi vernünfteg sinn. An dat gläicht eben och an d'Zukunft geriicht, also fir zukünfteg Generatiounen. An alles ass mat allem verbonne, permanent eigentlech. Genau, et versteet een, den Äerd ass e System am Fong, wou alles zesummenhänkt, ëmwelttechnesch Froen, Migratioun, ökonomesch Froen, ökologesch Froen, alles ass matenee verbonn. Genau. Wa mer elo bei den Ökosystem Schoul zeréckginn, oder souguer Klassesall, wat musst Där dann derfir maachen, datt d'Schüler net iergendwann soen, Majo, ChatGPT oder iergend e Roboter ass e bessere Proff wéi den Här Origer, fir datt Där net iergendwann iwwerflësseg gitt? Oder ass dat guer net schlëmm? Oder mengt Der, hutt Der Angscht ëm de Beruff Proff? Nö, am Géigendeel, ech si ganz frou. Ech denken, datt mer vill Aarbecht musse leeschten am kriteschen Ëmgang mat Medien, well déi och verzerrend, verfälscht a falsch duergestallt ginn oder Informatiounen falsch duergestallt ginn. Dat ass e groussen Aufgabendeel. A wa mer dat hikréien als Bildung, dann denken ech, datt et mer relativ relevant wäert ginn, wéi ech virdru sot, am Fong, wann ech hei déi Kaart elo gesinn, un déi, jo, déi, deen Niveau driwwer ze kommen, wou de Schüler befäegt gëtt, dee System Äerd, dee mer elo grad bäi de Blue Marble ugeschwat hunn, ze begräifen a senger Déift, a senger Komplexitéit, a sengen Zesummenhäng, fir dann op den eenzele Schnëttstellen natierlech de Virdeel vun den digitale Medie kënnen ze benotzen, fir Informatiounen ze kréien, mee déi Informatioune éischtens kritesch hannerfreet an direkt a Verbindung setzt mat aneren Zesummenhäng, fir eben e selbstreflektéierten, jo, Mënsch op dëser Äerd ze ginn. Wa mer zeréckkommen op Är Zukunftsvisioun, wat wär da lo den éischte Schrëtt no vir, dee mer misste goen? Ma ech denken eben, datt mer als Enseignant déi Roll, déi moderéierend Roll vläit méi unhuelen an datt mer den Informatiounsfloss, deen et de facto gëtt, unerkennen an an engem zweete Schrëtt wierklech konstruktiv driwwer diskutéieren, wéi kënne mer dat konstruktiv an der Klass notzen. Claude Origer, ech soen Iech villmools Merci fir d'Gespréich. Gären. Dëst war de Podcast One Planet 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg zum Thema Bildung. Ech resuméieren zum Schluss ëmmer eist Gespréich. Dat ass ëmmer eng besonnesch schwéier Aufgab fir mech. Dat géif ChatGPT bestëmmt besser maachen, mee ech probéieren einfach mol. Jo, ech probéiere mol. Also, Dir, Dir Dir sidd am Kolléisch am Gaang en neit Schoulfach opzesetzen, wou et ëm Bildung fir nohalteg Entwécklung geet, also Développement durable. An Dir sot, dass et immens wichteg ass, d'Schüler dozou ze befäegen, méi schnell wéi mir et gemat hunn, ze verstoen, dass dëse Planéit endlech ass an wéi mer kënnen déi 3 Pilieren, Soziales, Wirtschaft an natierlech Ekologesches, zesumme verbannen, ëmmer dat Gesamt, déi Lienen zesummen, déi Verbindungen. An duerfir spillt och d'Bildung fir nohalteg Entwécklung an der Schoul insgesamt ëmmer méi eng Roll, och an alle Fächer. Op déi eng oder aner Aart a Weis. An dat muss nach besser verbonne ginn, dat muss nach méi encadréiert ginn natierlech. An Dir hutt och ganz vill iwwert d'Roll vum Proff an der moderner Schoul geschwat, déi sech verännert huet an nach weider wäert veränneren a wou et wierklech drëm geet, praktesch méi zu engem Moderateur ze ginn, zu engem Ënnerstëtzer, zu engem Begleeder, wéi eben zum Wëssensvermëttler. Ass dat okay? Dat ass okay. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Gespréich. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken oder d'Nolauschteren. Dir fannt eis op alle soziale Medien. Dir abonnéiert och wann ech giff dëse Podcast, fir dass der keen Episod verpasst. An schwätzt mat äre Frënn, Famill, Kanner, Schüler, jiddwerengem. Schwätzt iwwert dëse Podcast, kontrovers, awer schwätzt wann ech glift. An vergiesst net och, dass nächst Woch, nächste Freide kënnt en neien Episod eraus. Merci fir d'Nolauschteren an denkt drunner, One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo.